Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хатдзӕгтӕ бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ ахуыры къабазы дарддӕр нывӕзт. Уыдон фӕдыл ӕрдзырдтой Цхинвалы районы ахуыргӕнджыты конференцийы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй районы администрацийы ахуыры хайад ӕппӕтдӕр аразы, цӕмӕй ахуыры процесс организацигонд ӕрцӕуа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Кӕронбӕттӕны къорд кусӕджы ӕрцыдысты хорзӕхджын. Конференци уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы районы ахуыры къабазы кусджытӕ ӕрвылазон ахуыргӕнджыты конференци уагъд ӕрцыд Цхинвалы. Хайад дзы райстой ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан, Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал, районы администрацийы ахуыры хады сӕргълӕууӕг Козаты Олег ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты сӕргълӕуджытӕ. Конференцийы хайадисджытӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой ацӕугӕ ахуыры азӕн ӕмӕ ӕрдзырдтой ахуыры къабазы дарддӕры нывӕзтыл. Вот сейчас в Цхинвальском районе у нас появляется вновь проблема, это детская школа. Да, эта школа на грани закрытия. Ну, на раз Там один ученик. Олег Георгиевич, есть у нас заявление в первый класс? Нет. Два ученика. Нет. На данный момент два ученика заявления Да. нет. Мы же говорим, наша с вами первичная задача – это оказание услуг населению, это выучить наше подрастающее поколение. Мы понимаем, что государство нам с вами деньги платить не будет, если у нас не будет получателей услуг. Офтер, И мне очень сложно осознавать, что в этом году у нас точно закрывается две школы, и вот третья на подходе. Ну, вот я работаю 15 лет, такого не было никогда. Олег Георгиевич, доходит до давайте выйдем с законодательной инициативой и запретим нашим условным родителям перевозить своих детей в городские школы. Ну, это надо изменять, вносить изменения не в закон об образовании, а вносить изменения в Конституцию Республики Южная Осетия, где четко прописано право родителя на образование. Он имеет право перевести в ту школу, где есть место этому ребенку. Козаты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ районы ахуыры хайад архайы фадӕттӕм гӕсгӕ кусынц скъолаты директортӕ сын сӕ разы цы проблемӕтӕ сӕвӕрынц, уыдон аскъуыддзаг кӕныныл. Мах рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бабӕрӕг кӕнӕм районы ахуырадон уагдӕтты. Бынӕтты ӕркӕсӕм скъолаты архайдимӕ ӕмӕ ахуыры процесс организаци кӕнынимӕ баст фарстытӕм ӕмӕ бӕрӕг проблемӕтӕ рабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы фӕархайӕм фадӕттӕм гӕсгӕ сӕ бынӕтты аскъуыддзаг кӕныныл, банысан кодта Козаты Олег. Нӕ разылӕууӕг ахсджиаг фарстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баст сты скъолаты ахуыры процесс организаци кӕнынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын, уыимӕ ахуыргӕнинӕгты хӕрдӕй сифтонг кӕныныл дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕг конференцийы хайадисджытӕн загъта ног ахуыры азы ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ногбоны стыхсын бойдӕн хъӕуы скъолаты тыххӕй сывӕллон сфӕуджын куыд фӕуджын, ноджы та фӕлхат кӕнын ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр фесты менеджеры байсут. Максим Заджихъӕу Москва. Москва через захват Шармахон кӕнӕд, университеты кусы кӕнӕд, скъолайы кусы. То есть сарӕзти сезоны зинодис ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттӕ слӕвар кӕнын. Уый у иу скъола, иу иу иугъуызон алкӕмӕн дӕр. Просто алчи йӕхирдыгонау преподносит кӕны сывӕллӕттӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕуы скъолайы сывӕллӕттӕ хъуамӕ уой уой бирӕ размӕ чем город. Уымӕн мӕ горӕты 30 с чем-то ученик, мӕ иу ахуыргӕнӕг у. Мӕ горӕты къӕбӕдазинад дӕр фылдӕр алчидӕр ӕй зоны. Конференцийы кӕрон бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы директор Плиты Заира, Дменисы хъӕуы сабидоны сӕргълӕууӕг Джиоты Манана ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Георги. Чысиаты Алинӕ, Джиоты Оксана, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Республикӕйы ветеринарон, хӕлцадон ӕмӕ биологон ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Ахӕм у сӕ ӕрвылбонон архайды сӕйраг нысан ветеринарон службӕйы кусджытӕн. Уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. 2019 азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы нысан кӕнынц ветеринарон службӕйы кусӕджы бон. Ацы бӕрӕгбон уӕрӕхӕй нысан цӕуы куыд горӕты, афтӕ районты ветеринарон службӕты ӕхсӕн дӕр. Цхинвалы районы ветеринарон службӕ кусы 26 адӕймаджы ӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Всего в районе 26 работников ветеринарии, которые занимаются профилактикой инфекционных заболеваний, занимаются проверкой мясомолочной продукции на рынке и проводим мероприятия против инфекционных заболеваний, чтобы они не вспыхнули на нашей территории. То есть дезинфекционные работы проводим. Лолаты Владимир у ветеринарон зонӕдты кандидат ӕмӕ ныр 49 азы кӕны ацы куыст. Зын у ацы професси, бирӕ цӕлхдуртӕ вӕййы сӕ куысты. Сӕ куыстмызд дӕр уадиссаг бирӕ нӕу, фӕлӕ уарзынц сӕ куыст ӕмӕ сӕ хӕсыл нымайынц ӕгомыг фосӕн хос кӕнын. Работа наша очень тяжелая. В некоторых случаях надо прийти на помощь людям. Мы всегда приходим на помощь. Занимаемся оказанием первой помощи больным животным. То есть выезжаем на местах, там, где больные животные. Алы аз дӕр ветеринартӕ фӕуадзынц цалдӕр хуызы вакцинаци хӕдзарон фосӕн, уыдонмӕ хауынц куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ дӕр. Вакцина против сибирской язвы, против эмфизематозного карбункула вакцина, вакцина против пастереллеза, также вакцина против нодулярного дерматита, то есть оспы мелких животных. Вот, вакцина против бешенства. Вот в данном случае две вакцины у нас есть против бешенства, две разновидности из разных штампов. Ветеринарты куыст здӕхт у цӕрӕгойты низты профилактикӕ ӕмӕ сӕ ныхмӕ тох кӕнынмӕ. Сӕ ӕрвылбонон куысты уыдон хъахъхъӕнынц канд цӕрӕгойты ӕнӕниздзинад нӕ, фӕлӕ ма контроль кӕнынц хъӕуы хӕдзарадон продукцийы гъӕд дӕр. Егъау нысаниуӕг ис арӕнгӕрон ӕмӕ таможнӕйон ветеринарон контролӕн дӕр. Уый фӕрцы нӕ республикӕйы территорийыл нӕ парахат кӕнынц алыхуызон эпидемитӕ. Четхъоты Регина, Туаты Давид, Рсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ветеринарон службӕйы кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Президент ветеринартӕ ӕмӕ ацы куысты ветерантӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ хӕрзиуӕгон хъуыддаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны бон ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад республикӕйы районтӕй дӕр. Къостайыхъӕуы бацӕттӕ ӕрцыд цытджын мадзал хъӕздыг концертон программӕимӕ. Мадзалы банысан ӕрцыд бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕг. Ссардтой Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн Къостайыхъӕуы уагъд ӕрцыд цытджын мадзал, кӕцыйы хайад райстой бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Бӕрӕгбон гом кӕнгӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал ӕрбацӕуджытӕ загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта ацы бӕрӕгбоны нысаниуӕг. Уыимӕ, зӕгъгӕ, адӕм иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинад сты республикӕйы сабырад ӕмӕ стабилондзинады бындур ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта ӕнӕниздзинады, сабырады ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Мадзалы рӕстӕджы сӕ рухс нӕмттӕ ӕрымысыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдонӕн дӕр. Ӕрымбырдӕвджытӕ иу уысмӕ ссардтой нӕ адӕмы барты сӕрибары сӕрыл тохы символ чи систы, уыдон нӕмттӕ. Уый фӕстӕ залы айхъуыстысты циндзинад ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ. Сценӕмӕ рахызтысты сфӕлдыстадон коллективтӕ, кӕцытӕ бацӕттӕ кодтой аив программӕ кӕфтытимӕ ӕмӕ зарджытимӕ. Концерт ӕцӕг бӕрӕгбон ссис бынӕттон цӕрджытӕн ӕмӕ райстой ӕхцондзинад ӕвзонг курдиатджын хӕдахуыр артисты арӕхстдзинадӕй. Цытджын мадзал фӕцис къухӕмдзӕгъдӕй. Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ концертӕй цыдысты райзӕрдӕ ӕмӕ мидбылхудгӕ. Сӕ цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты нӕ истори ӕмӕ культурӕйы сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ. Четхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 2 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.